härra Ilmar Kullam , intervjuu mõte on siis see , et tänitan teid kõigepealt korvpalli kuulsustalli valimise puhul ja seetõttu küsiks teilt ka mõned küsimused . Et tean , et te olete hästi suur režiimis kinnipidaja , et kuidas see ka kõrges vanuses õnnestub , et kas päevarežiim on hästi jäigalt jätkuvalt paigas ? No päevarežiim nii jäigalt paigas ei ole ja need palju asju , mis oli nii-öelda vanasti oli , käisid minu päevarežiimi juurde , need on vanaduse tõttu lihtsalt ära jäänud , ma ei jõua enam teha seda , mida ma tahaks teha ja kui ma kunagi treeneriks hakkasin , no 60. aastal Kalevis , siis mul oli see ka oli veel hea asi , et no ma olin enne seda olin ma 3 aastat laste spordikoolis . No minu käe all treenisid laste spordikoolis Lentsius , Lill , vennad lilled tähendab , kellest mängija sai , Mettik oli , sai enam-vähem Kalevi tasandiga mängijaks ja seal oli teisi ka neid , mis eks poisse oli väga palju . No see andis mulle hea praktika , see 3-aastane . No ja mis meil treenerina , mis mul oli see , et muidugi ma väga palju ise õppisin ka , lugesin väga palju kõik kirjandust , mis ma vähegi sain . ja ega ma inglise keelt ma nii palju ei valdanud , et ingliskeelsed raamatud mul oli raske lugeda , kuigi neid juba sel ajal liikus üksikuid õpikuid . aga need õpikud , mis olid tõlgitud vene keelde , need ma töötasin alati kõik läbi ja neid oli küllalt palju . ma küsida näiteks sinna kuulsuste saali , keda mina paneks , ma paneks isegi number 1-na Leppmets . miskipärast ka Aleksei Tammist ütles sedasama . jaa , Leppmetsa paneks sinna , Leppmets oli 15 aastat meil nii-öelda nagu asendamatu mängija . ta oli väsimatu treenija ja no Leppmetsa käest võib ka vahel võis norida ühte ja teist , et oleks võinud nii ja oleks võinud naa teha . aga ta oli nii-öelda väsimatu treenija . ega jah , kui klubis 1-2 on , aga mitte rohkem , noh , nagu siin vahepeal Tallinna Kalevis olid ju juba kõik , Kalev Cramos , 4-5 võõrast . omade mängijatega ja nendele rohkem treeningtingimusi ja noorte töö ja noored treeniksid nagu elukutselised mängijad umbes 14-15-aastased , sinnamaani võib nii öelda . ega midagi teha ei ole . ja õppimise võimalused tuleb luua nii , et need , kes need ka treenivad , et need saavad selle hariduse ja kuidagi ja nad võivad seda teha , et gümnaasiumi ikka ära lõpetada ja siis kas või kehakultuuri teaduskonda minna või nii . ühesõnaga luua niisugused vastavad õppimistingimused nendele andekatele noortele . no ma , mis ma veel ütlen , et no lastel peaks seal kuulsuse seljas olema otsa kahtlemata . otsa on ju 4-kordne Euroopa meister ja kas on 1 kord tulnud vist maailmameistriks ja niisuguseid saavutusi ei ole naljalt kellelgi ette näidata . aga no see on jälle paratamatu , noh et käesoleva , tähendab , praeguseid mängijaid teatakse ja veel Tammisteid ja keda seal , Tomson ja võib-olla seal Leppmetsa ja Salumetsa ja aga neid teisi ei mäletadagi enam , nii et tuleb jah vaadata . Selle tõdemusega lõpetaks siis tänase intervjuu ja aitäh teile , Ilmar Kullam , sisuka vestluse eest !